Lamsogo kapang neta koktai bukok song joto notice TV night tunai rona ang tong nong logi peritu saina hai tini Kwlaijak Baijalbari thungnok khlawa norong nogi mankhana ora banner ni bisingtei Tiprasa Thansani Yapri ni Panda poila changjana ni tini no orbo tini bo Phai manjak phainai ha Bubagra joto nini ani khachuksa Tiprasa roni khachuksa Bubagra phainani kok tongo pheba soro sokpaino jora phaikengke saimanai norok jotono saimano tini bo o Tiprasa Thansani Yapri tamni bagai songjaka hayakaiba tamni bagai khlainani thangui tong eba sabo khlainani thangui tong norok jotono saimano lai thangnai salkisa sikangbo obhaino press meet khlai Kwlaijak tini 29 salmari Baijalbari playground no chung oro tabuk Kwlaijak truk pharyang tesa koinai mangpulti sanno truk norong nugai mankhana mutuk ready khlai tong oro truk ha tai do phani bagai samung tangai tongnai ane lepti uri original nengai brang nangsar hastepa prosin di deborma bini tidul mungbai tini engnani thangai tongaro Tiprasa Yapri Thansani Panda o Panda wo obahino Tiprasa rok Thansa Bubagrani bisingtei Thansa henei himlai mani jaglo pheba kobangma barangno kobangma tong khotabukbo lama korojak Thansa wo tongui manja dofa bai dofa seja laimani abo ketalko gya agini simingno o Thansa kreni bagino Tiprasa do pharok tabo sejora komortei ingei paithako dom thuk nglai tini sak jora Phai Kwlaijak o lamao pheba o Thansa henei je hinlai mani o Thansani khorangni bisingtino tabo sejora Tiprasa ro komori thangsukna tongmani pheba haino hai te kisa thangjapi phaika jemon lukawo kerensin paina naikangangke luka pheba kerensin dawiri khangke teisa chungphiro obahaino Tiprasa dophawo Thansa nung ang joto Thansa tongyang gangke jini tinang haikaba jini je future jini hano boi ayeng nanadni phainiro kwbangma illegal migrant Bangladeshi hastewa asuke hapaijak norok jotono saiman abo kono kotal kogya Thansa tongyang gangke nini ha bini ha tini wo sekjang mangno sung pailainai abon bagino tini o jagabo Tiprasa Thansani Yapri taisa Tiprasa no bahaike katal khlai tebo chabui manai Thansani bisingo taibo bahaike krake Thansa khlainai abon bagino tini oro Panda khlain thangai tongo jung kok salainai o jagani borongni keda rokbe kok salainai obo Panda khlaimani odesho tamo heke baboni nahar mungtama jekari nai tungni chini mangplibo khabangni takoktai bukoksong tabuk jung sokbaika chini ani yagra digi khoroksa nugi mankhana borong nang sarna mongkha lepti ni borongni bodolni no khoroksa adong bobo chung kok salainai sar polano lamsogo chini notice tv phungkaham media person no sing tini obo ngai chini hastepa prosinji deborma bin naikomong bai tini Tiprasani Thansani Yapri Panda Kwlaijak chini Baijalbari ba school ground no ngai boni bagai jeng usgang simi mia sapong jeng amon piripusung Kwlaijak tini ka jeng amon clear khajan bagai jeng tini or Panda musangnan bagai chini okara phajong sar tekasa mo program no teito kabangmano wasawani press meeting gai canceling paikha tini ngai eba tawse canceling gai musuk tarik ngai hinai wani waitam canceling mani lokorok to baksa na singla jeng no mo program no pheba tamni bagai canceling na थांनाय 13 तारिख नंग तंगमानि 12 तारिखो आरो गुजरातो काइसा फ्लाइट बाइक लायै आबनि बागै चिनि बुबाग्रा हासिनि बुबाग्रा बो मथागरिका आयां से बाइक कुरै बरक थैजों खंगाय नरा पुरम खाजे मोजां गलाक किसा नाचुजों थांनाय गाबनि बले नेक्स्ट खाजे नियाय जों आबनि बाय 7 तारिख खायनाय जां आफोर बो चिनि संजारनि रद जाता दंगाय आबो लुकरक गो किसा जाजियांगो हंगा आबो बासालु रद no palanya tong la khumnai tongo nga sanga muthang ma gar ka ga ching tin kai o 30 tarik jeng tini khaisnai cha sir mo Thansani Yapri men khaimani udesya ka bamani nahar mong tamong sir moni nahamong kai abong ka enilati uri ba original aboni bisingte jeng Thansang na nangnai thangse yang ga chin dofa chin bosong jeng tebo sadu yang nai abaga jeng trai khaijong dabu jeng sajoi jongo Thansani khainan bagai sir singtibo ayai jotono Thansang laijak teisa leptin ka tamni bagai jeng tabo lukurung aban sini komung ba kobo horo bugarani bo naharmung ni
Thansani Yapri abo जों bo chini Tiprasa Thansani Yapri abo ba mili khajang kai जों te bo chini borok agu phainai ma chongda tabuk noroni Bubagra ni hingke tabuk kisi je thanjang je tongman te thanjang sungnani abatan harmu chini ga na harmu ta जों kuno political ta जों political sajia जों tabo enjoy ni जों te जों tini annual tritani singnai जों sin borok no ko hota ga satini arato benara जों Bubagra ni photo rok nugi manka Bubagra na chief guest bu nuka Bubagra tini ar phainai na baba hai Bubagra phainai sarjak ta mangkai bini sori kisa kunga condition chathaya Lumabari jak ga bomia sarjak phainai nei ga tini ni second bising tam sauna जों saimia ko ga phainai ni bo soli sala sarjang la borok busrok phaino hai kha khaitini busrok prosarok khaijak borok minimum nanin to जों to around ni amani no 4-5 hajar songnai songo engka man bising tini sande klai jongka basa kai tano lomai jongo engka man bising ang sawari mai tong kata basa girja pai ja phanyo ba phanyo song tong ba apsata kokta mo Khwai district simda khlai na ke ba sara Tripura da khlai ma Panda tini mo Khwai district simino sara Tripura tong sugya sa Tripura ka te borok ra 10000 eba pungnai abo haja mo sudu tini Khwai district simingta na Khwai district singi tong kisa chini ke daro kisa kuna kuni tong ayo yang zombui dong ni ba khumbu dong ke tong ayo asakta sarnin sinim kisar anin simung ang sobra deborma ang eniliti urini hai member hamai kanai man kana khapang ta khokte bukhuk song narok nugi man kana ani ukologo tabuk ready inglai tongo amote bisi krikha program te kisi sani yaklono choli jangnai sarai gorta ba barta ni bising yango tabukno malkhung lai thango tini aro baijal ni siming koto reli ingnai baijal thik baijal hati ni siming reli ingai aro phai sok painai जों reli ingpro norok no phungnai tei norok no chini channel ni bising norok live nugui manai tini sapung ja pa yasang no jotono na hambai jotono khulumka